Dan selamat tengah hari ya, petang kan tengah hari ini. Oke, hari ini kita ada beberapa perkongsian sebenarnya. Cuma kita mengambil pendekatan yang ringan, yaitu kita mau share tentang bagaimanakah kita nak bleeding ataupun kita nak tukar minyak power steering ya. Minyak power steering ini sangat penting. Kita tahu bahwa power steering ini dia akan memberi tekanan kepada pump itu akan tekan bawa ke power steering rack untuk pemanduan yang lebih ringan dan selesa kepada pengguna lah. Itu fungsi power steering. Dan komponen-komponen power steering ini yang terlibat, yang pertama sekali mesti ada minyak lah. Ini tong minyak dia. Yang kedua, komponen-komponen kedua adalah power steering pump. Yang ketiga ialah power steering rack, yang satu batang panjang yang bersambung dengan tayar tu. Di bawah ni power steering rack. Jadi kepentingan power steering minyak power steering ini dia hanya sebagai bahan pelincir. Jadi kita kebanyakan terlepas pandang apakah kepentingan minyak power steering ini. Dan mungkin kita tidak terfikir bahwa minyak power steering juga perlu diganti mengikut kilometer yang sepatutnya, yaitu 50.000 kena ganti. Dan apa yang terjadi maybe di tempat ni, minyak power steeringnya terlalu hitam. Minta maaf, kita tidak dapat simpan. Ini lebih kurang lah. Saya tidak tahu mana sudah orang saya buang. Dia hitam macam ni minyak power steering dia. Ya, lebih kurang macam ni lah. Ini bukan lah. Ini contoh, ini minyak power steering yang kita ambil tapi kita dah buang. Lebih kurang hitam macam ni. Minyak power steering yang bagus, dia adalah seperti dia pakai ATF punya. Kalau minyak power steering yang dia pakai merah, dia jernih dia. Jadi perbezaan kalau sekiranya minyak power steering ini gelap, kita kalau tengok apakah perbezaan kenapa dia gelap. Satu ialah kita tidak servis. Kita tidak servis itu minyak power steering. Dan sepatutnya kalau kita servis setiap 50.000, color dia akan tetap maintain seperti ini. Tetapi apa yang terjadi, kereta ini saya ingat lebih 10 tahun saya ingat dia tidak pernah bleeding ataupun servis minyak power steering dia. Dan apakah akibat dia sekiranya minyak ini tidak ditukar mengikut kilometer ataupun terlalu lama kita tidak tukar? Yang pertama, efeknya kita steering handling itu mula jadi keras. Yang kedua, tidak selesa. Masa kita memusim power steering pada tahap maksimal. Contohnya kita ada 1, 2, full sudah kan. Kita tahan dia ada bunyi steering akan belting, kadang-kadang akan berbunyi. Bunyi belting. Bukan saya akan belting baru ganti. Tapi masih still berbunyi. Itu disebabkan oleh pump terpaksa menggunakan tenaga maksimum dia untuk pump minyak yang lama tadi. Sebenarnya minyak ini ada daya lincir dia. Kalau kita perasan, minyak hitam kita sentiasa ganti setiap 3 bulan, 4 bulan atau mana yang dahulu. Kalau 7.000, 5.000, tengoklah kalau mineral 5.000. Itu minyak hitam. Dan minyak power steering ini kita tidak pernah terfikir pun untuk tukar. Sebenarnya minyak power steering pun dia ada limit dia. Sepatutnya 50.000 tu gantilah. Minyak power steering kita bleeding tukar dengan minyak baru. Untuk apa? Untuk mengekalkan prestasi idling steering itulah handling steering tu lebih lembut, lebih selesa. Dan kalau kita tidak ganti mengikut kilometer, yang pertama apa efek dia? Dia satu, dia akan hantam pump. Coba tengok ni pump power steering. Dia akan hantam pump. Daya lincir dalam ni dia ada tekanan hidrolik yang menekannya adalah pump yang bertekanan tinggi. Tetapi minyak daya lincir dia tidak ada, dia akan makan power steering ataupun seal-seal yang ada di dalam ni. So kita kena tukar. So sekarang ini ada isu pertama, apakah kepentingan power steering, dan kedua apakah komponen yang terlibat dalam power steering sebelum dia jadi lembut kita pusing. Sudah saya jelaskan tadi. Yang pertama sekali, tong dia sendiri kena ada minyak, pump kena ada, pump power steering, dan kena ada steering rack, dan juga hose high pressure, dan juga return balik minyak ni yang di sini. So hari ini kita akan belajar ada dua, yaitu yang pertama tadi apakah komponen yang terlibat, yang ketiga bagaimanakah efek dia sekiranya kita tidak tukar, yang ketiga bagaimana cara kita nak bleeding. So pertama sekali kita nak bleeding minyak brake ini tidak susah. Ini sekadar perkongsian dan cara saya agak sederhana, dan mohon maaf mungkin cara saya ini mungkin ada setengah-setengah mereka tidak berapa mungkin bersetuju, tetapi dia boleh digunakan pakai untuk kita bleeding minyak brake itu sendiri. Oke, yang pertama kita buka ni yang return balik ni. Coba sini kameramen. Oke, yang pertama sekali ini return balik. Minyak power steering yang return balik return balik, minyak power steering yang return balik. Oke, ini return balik. Kita tutup dia pakai plastik atau kita ikat pakai kabel tie saja. Dan kita akan tuang minyak di sini. Minyak lama kita dah sedut, kita sudah buang tong ni, bersihkan. Dan minyak return balik ini masuk pergi drum, tangki botol ni lah, untuk kita keluarkan minyak lama.
So minyak lama tu kita dah buang separuh, dan yang kita masuk sekarang ni minyak baru. So kita akan minta tolong kepada rakan kita untuk start dulu, untuk keluarkan untuk berapa second saja. Ini cara sederhana ya, bukan cara yang pro lah, tapi bolehlah digunakan untuk mengeluarkan balik minyak lama tu, dan seterusnya kita akan ganti. So cara dia, kita akan standby minyak baru ni, dan hanya satu orang untuk start. Okey, satu orang boleh start ya. Coba start. Okey, stop. Okey. Alright, ini kita masukkan minyak baru tengok Okey, ini minyak return. Kita tengok minyak lama minyak lama dia warna dia lain sikit dan dia agak bubui. Nanti kita akan kita akan bleeding lagi sekejap. Okey, minyak power steering kita menggunakan minyak ATF minyak ATF. Okey, sekarang kita dah keluarkan. Cuba tengok di sini minyak power steering ni yang lama tu tengok hitam hitam. Ini minyak power steering baru ini baru punya. So kita akan pastikan minyak power steering dengan yang hitam ni, kita akan berhenti pump dia setelah minyak ni sama dengan yang keluar di sini. So mungkin kita akan agak berapa pancitan di sini. So kita akan try untuk satu orang start berapa second. Sekejap saya isi lagi, kasih penuh. Dia tidak boleh lama sebab ini barang hanya berapa second saja untuk kita keluarkan minyak lama. Okey. Alright, tolong start. Okey, stop. Alright. Okey, sekarang mula sudah jernih, betul Ada mula sudah jernih ya. Sekarang kita akan last lagi, kita akan isi sehingga betul-betul jernih. Kita akan masukkan lagi. Alright, ini cara sederhana lah. Coba tengok sekarang yang lama di bawah tu mendap. Yang lama ni mendap, yang kuning ni mula sudah berubah color. Dan kita akan coba buat angin. Sekarang kita akan buat satu kali lagi ya. Coba saya tambah dulu. Okey, sekarang kita akan start lagi. Sekarang minyak dah penuh. Kita hanya start dia berapa second, dan orang yang start tu bergantung pada arahan kita. Sekiranya minyak itu di bawah mau habis, kita akan suruh dia stop. Okey, coba sekarang start satu orang. Okey, stop. Alright, kita akan masukkan. Dan ini yang terakhir sudah. So kita tidak akan, coba tengok bersih sudah. So kita akan masukkan yang baru. So itu saja, kita try dulu masukkan yang baru. Saya masukkan ya. Sebab sudah jernih. Kita tengok perubahan dia. Yang di bawah tu hitam. Ini yang asal lah, bawah ini yang di atas ni ada jernih sudah. So kita boleh masukkan dulu. So ini kita potong. Setelah bersih, kita akan masukkan semula. Yang ini hose kita akan ganti ya. Hose ini kita akan ganti yang baru. Yang baru kita akan ganti. Cuma sekarang ini kita nak keluarkan bleeding dia dulu. Mungkin kita akan potong sikit lah. Kita akan potong sebab dia dah tua. Sepatutnya kita ganti. Cuma kita cubalah untuk gunakan ni. Dah keras. Jadi kalau keras ni memang wajib ganti. Sebab walaupun kita grip, dia akan tetap apa istilahnya orang, dia tetap akan tidak boleh grip. Dia akan leaking juga. Sekarang ini kita ajar macam mana bleeding. Cari ganti hose ni saya rasa tidaklah sangat. Kita cuba masukkan balik. Mudah-mudahan dia boleh masuk sebab dia keras sudah. Dia keras Sepatutnya kita ganti baru Nanti kita bincang sama Ono ni, kena ganti ini hose baru sebab kita tidak boleh paksa dia, takut. Okey, keras sebab ini keras, ini hose sudah mati ya. Ini kita cara penjimatan lah. Kalau tiada stok pun tidak apa, kita try. Cuma ini langkah penjimatan kita pakai, kita potong yang keras tu ujung dia. Dan kita akan grip. Kita grip dia.
Oke. Alright. Selesai. So kita akan masukkan minyak yang betul-betul sudah. Bilang Pirali bukan olok-olok, bukan cobaan, betul-betul sudah ini. Jadi kita masukkan minyak baru. Kita akan penuhkan dia. Dan kita akan bleeding dan kita akan cara steering untuk buang angin. Kita akan stop dan tambah. Alright. Sekarang minyak dah jernih. Ini cara sederhana lah. So kita akan try start dia. Dan kita tengok. Oke. Kita tengok sini. Oke. Ini minyak baru, kita tengok dalam. Minyak baru. So cara setelah kita bleeding buang minyak, kita kena ingat, kita kena cara untuk buang angin dalam steering. So kita masuk sini. Cara yang pertama, pertama kita pusing habis nih. Kita pusing nih, cara nih pusing habis. Pusing habis, pusing habis, betul kita matikan enjin. Oke, kita tahan nih. Kita tahan nih steering sambil hidupkan enjin. Beberapa second kita tahan. Oke, kita tahan macam ni dalam 5 second ataupun 10 second. Setelah kita tahan begini, kita balas balik. Balas. Kita tahan nih steering, kita balas sampai habis. Tahan, kita matikan enjin. Setelah kita matikan enjin, kita try start, tahan. Sambil tahan nih sambil kita start. Oke, itu cara kita bleeding minyak supaya angin tidak ada masuk di dalam sistem hydraulik tuh. So setelah itu kita main dia 2-3 kali. Ini kedua sudah kan. Kita pusing, kita matikan lagi. Lepas itu kita tahan, kita start lagi. Begitulah seterusnya ke kiri dan ke kanan. Kita masuk sini, tahan, tapi kita matikan lagi sehinggalah 3 kali. Tak kisahlah, biasa 3 kali atau 2 kali udah oke. So kita tahan nih sambil kita start. Kita pusing lagi. Sambil tahan. Tahan nih, kita akan tahan. Oke. Dalam berapa second? 1, 2, 3, 4, 5. Oke, kita start lagi balik, tahan nih sambil start. Oke, lepas itu pusing. Dan itulah yang terakhir. Oke, kita try. Alright, kita tahan. Lepas itu kita matikan. Dan selesailah sudah. Kita start, kita akan balikkan steering center. Alright, itu saja. Kita tengok keadaan depan. Oke. So ini keadaan dia minyak, kita biar dia running dulu. Ada lebih sedikit tidak apa, asal dia nak pump dulu, kasih compact betul-betul itu minyak di dalam lah. So itu saja perkongsian pada hari ini. Insyaallah sekiranya video ini memberi manfaat, walaupun benda ini agak sederhana dan mungkin bermanfaat kepada mereka yang nak cuba juga. Dan kadang-kadang mungkin ada setengah-setengah kita merasakan kenapa power steering ini leaking, ya. Selain daripada faktor usia, mungkin juga faktor tidak maintenance dengan betul, ya. Kita tidak pernah maintenance minyak power steering kita. Yang kita selalu maintenance hanya minyak gearbox dan minyak enjin saja. Minyak power steering pun kena servis juga, kena tukar juga. Oke, supaya mengekalkan komponen-komponen lain supaya berfungsi dengan baik. Oke, itu saya perkongsian pada hari ini. Saya berkongsi apakah peranan minyak power steering dalam handling steering kita. Dia sangat penting. Oke, saya sudah bahas tadi. InsyaAllah sekiranya video ini memberi manfaat, ya, bolehlah mana tahu yang baru menemui channel ini boleh subscribe, like ataupun share ataupun komen dengan saya. Sekiranya ada teknik yang lebih baik daripada saya, boleh kita share di ruangan komen untuk kita sama-sama belajar. Dan mungkin ada di kalangan kita pengguna Mybi yang menggunakan kendaraan ini agak bermasalah dari segi idling dan ada leaking. Tadi minta maaf saya potong dulu. Tadi ada leaking, dalamnya ada o-ring. Kita ada ganti o-ring, ini o-ring kita ada ganti, ini basah tahu asalnya. Saya lupa kongsi. Jadi gini kita ganti o-ring dulu. Tidak guna juga kita bleeding kalau ada leaking di sini. Dalamnya ada o-ring kita dah ganti. So alhamdulillah tidak ada leaking, tiada sudah basah. Jadi alhamdulillah kita ganti o-ring, tidak perlu ganti pipe sekiranya pipe ini masih grip.
Oke, itu saja perkongsian pada hari ini. InsyaAllah sekiranya video ini baik, bolehlah kasih share-share kawan-kawan. Mana tahu boleh membantu sedikit sebanyak tentang info-info tentang penjagaan kenderaan dengan lebih baik. Terutama bahagian power steering hydraulic. Jangan samakan dengan Mybi lagi best. Mybi lagi best, dia tidak menggunakan power steering pump, tidak menggunakan power steering elektrik, power steering hydraulic, tapi dia menggunakan power steering elektrik. Dia tidak pakai hidrolik sudah. So ini kita bercerita pada Mybi lama, model lama saja. Oke, itu saja perkongsian pada hari ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.